Nabi Muhammad itu menyuruh sahabat Nabi itu menjaga papan. Nah, papan kang, ya kalau papan kang, kurang batukan, jangan makan pentalu, kacang, rambutan, durian, tiwa jako. Ya jatan itu, ya kalau lawan coklat, ya ya. Namun batukan coklat dimakan, rambutan dimakan, durian dilantut, panas dimakan juga, kacang dipotong aja bersama. Kalau nggak kayak saya jangan kehabisan. Iya, tak habisan. Ujian dokter lu nggak sanggup lagi. Ada dokter yang punya tempat sendiri, ya dokter kalau lagi ini. Kenapa mau rubah penyakit kan ada moyaknya marah gitu kan. Kenapa menang rambutan bisa menjuluk kerumunan? Maka sudah batukan benturan mangga. Untal aku juga nggak mau untal. Sudah batukan. Madu minum benar, sudah batukan. Nah, apa ada pada? Sudah kisah lagi.